Усалдан эле мес атта харели бухатыр ден оғылырган Аллах олонко күн сирин көрді. Районға оғай масылығар сұрын алыз. Оғай кетігер түрдің тоқсы сылын бірін електі күлелі сылжар Галина Иванова айттына айыр тұтар үлеті кен. Бұтығынан келер материалға. Сурналыс Галина Иванова айтына сурыйбут элемес атта гарели бухатыр олонко оголорган аммыт буролу сылжар саңа айымне. Кедеге тақсаатын кытары тута болгомтону тардан олонконы толуруга республикага тие билдер үлелек баатагай нехелегин ого хуяаныгар карачааннар олонконы толордулар. Отон сені кыспырақтан көрбүтім нашуғы дүгіддүр ого дүнімді баға ебит. Онан че бұ оголорғы бұйылғы ого хылынан үшчаттарға белағынным олонконы. Эбе бастыга эмнитен агачылар, сына быхачылар сеннер. Кенелер жүгейді гылынар өйдер боллақтырына бу оғоға барығық ден. Уянгара оғы тәрілтәтігер өлелі әбіт кейі бұйыдынан Галина Никитична түмік оңыстан айыр өлеті салғанар. Оғылырғы хұрыяр ден наға жігінен ұстық. Оғы ұлынын нада. Оғы тұлынан хұрыяққы нада. Олхен болланы детсад күлелі әбіт боламын, бұл меха ұрдықта болдар дейханы бұн. Бәм ұлаттықына мен сұрия айтшылым бағырым, бәні мен ұстория айбытым. Ол ұстория мәті медвед ішуді яғыда ген. Мен әбәмінің наға кен тұттабы. Ытыс саға кәпсәйіннер әбәм аптағы ұсториялары, оғы суыла онтандатын Галина Иванова айтығына кенігелері, кәнчәрі чаты итиге, өретиге, анаммыт үле олоқ керехеттері. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті Усалдан.